para aji ami khan Isor la kotha tu moi kobole mon thakise hoile Gospel according to Mark chapter number 5 verse 1 to 20 ami khan sabo. Gospel according to Mark, Markus laga pustak laga 5 adhyay laga 1 para loi kena ami khan 20 tak ami khan sabo yate. Etu para bishi lamba ase, etu text tu, etu para ami homoi na pelai kena ami khan etu text ke ami khan aji noporibo pura. To olop olop moi yate poribo. To verse 1 te koi ki, when they went across the lake to the regions of the Gerasenes. When Jesus got out of the boat, a man with a impure spirit came from the tomb to meet him. Jitia neki Prabhu Yeshu tu ekta Gennesaret koa jaga laga naam para par hoi jai ahise. Naote, etu time te, etu jaga par hua time te ekta ashuddha atma laga ekta manu tu Prabhu Yeshu Masih ke log pai ase koi ase. Verse 1 te, ashuddha atma laga manu ke log paise na, etu koi ase. To piche te ami khan sabole pare ki always moi verse poribo. Aru verse 18 aru 19 aru 20 ami khan scripture reading te bi porise, yate moi poribo. As Jesus was getting into the boat, aru bi Jesus aru ek bar boat te jai thaka time te, the man who had been demon possessed begged to go with him. To etu demon na etu bhut laga manu tu Prabhu Yeshu ke koi ase ki moi bi apni logote jabo. Aru Prabhu Yeshu para koise, apni moi logot jabo nalage, apni nijor laga gaon te jabi, jai kena kobi Ishwar para apni laga jibon te kiman dangor kam korise, etu kam kora hisab te apni prachar kori dibi de koise. Aru etu manu jaise, jai kena, Decapolis koi kena 10ta sehor te jai kena tai Ishwar laga naam te prachar kori dise koina yate koi. Etu karone ami khan yate olop deeperly ami khan sabole mon aji Gospel according to Mark chapter number 5 la 1 para 20 tak hole te yate ami khan bhal para sabole pare ki ami khan sabole pai koi mane na. Firstly ami khan sabo para hole to yate ami khan Kingdom of God na, Ishwar laga rajya ami khan yate power of the kingdom of God, Ishwar laga rajya laga shakti ami khan yate sabole pai. Kile mane yate laga story te koise koile mane ekjon jun manu ke bhut lagisile, etu bhut laga manu ke Prabhu Yeshu para changai kori dise na, changai kori dise. Aru Gospel etu Mark laga chapter 4 para loi kena 35, verse 35 para loi kena chapter 8 laga 26 tak ami khan porise koile mane tate ami khan full Mark para ki kori kena ase, yate Bible ki kori ase, miracles of miracles, series of miracles na, series of miracles kobo. Aru etu para ki koi, ekta miracle para ekta, ekta achomba kam koribo Ishwar para, tar khotom hoar loge loge dusra achomba kam, etu khotom hobo aru dusra achomba kam na, eneka Prabhu Yeshu para achomba kam tu kora ami khan yate sabole pai. Etu sob ami khan ke dekhai ki Parmeshwar laga rajya laga shakti tu, Parmeshwar laga shakti ase. Agote ami khan porise koile Parmeshwar to nature na, nature khan jeneka hawa botah, manu etu jai thakise, disciple khan jai thakise ki pani jai thakise, hawa tufan ahise, Prabhu para rukhibi koise, etu rukhi jaise na, wonders. Etiya yate koi ase ki ekjon bhut laga manu ke Ishwar para changai korise. Overpower na, overcome korise. Bhut laga thaka manu ke, Satan laga shakti ke Ishwar dile. Aru continue kori kena jai thakile, mora manu khan jinda hoise. Bimari khan bhal hoise na, ena kori kena ami continue pai. Etu sob te dekhai ki Parmeshwar laga rajya aru Parmeshwar laga shakti tu bahut dangor ase. Hallelujah. Parmeshwar laga shakti tu bahut dangor ase. Aru Parmeshwar laga shakti tu tai sob para dangor ase. Ena koi. Aru ami khan aru bi dusra type te ami khan saise koile yate ami khan pai ki Mark etu Prabhu Yeshu para eneka miracles khan korise na, chamatkar khan korise. Kunba manu khan tu koise ki etu chamatkar khan kora tu hole tu Prabhu Yeshu bhut na, bhut laga raja ke, bhut laga kings ke loi kena, etu Beelzebul koi, tai ke loi kena he etu chamatkar khan kori ase na, ena koi. Chamatkar khan tu kori ase na. Prabhu Yeshu para koise, "No, etu tu sob tu hole tu Prabhu para he kori ase," koina etu koise. Etu pura ami khan Prabhu para keneka miracle korise, keneka chamatkar korise, etu ami khan bichari na jabo nalage. Aru Prabhu para ami khan laga jibon te ki miracle korise na, Prabhu para ami khan laga jibon te ki adbhut kam korise, etu ke ami khan sabo lage. Ami khan ekta homoi te kun phale asile, Etia tai khan kot ahi jai ase na, etu ami khan sabo lage. Manu khan bishi ajikali ki kore, tai khan toh hoile toh Prabhu para keneka miracle kurise, Prabhu tu hosa para tai para changai kurise na kura nai, na bisari na, bishi ajikali manu khan na, eneka bishi berai kena ja khan. Hoile bi ami khan nohole toh, ami khan la jiban te Ishwar para keneka miracle, keneka adbhut kam tu kurise, koi kena na ami etu ke sabo lage. Prabhu para ami khan ke, ami khan la jiban te adbhut kam kora toh hoile toh, tai para miracles kam kora toh hoile toh, ami khan Ishwar ke bhal para jani bole, Ishwar ke bhal para chinibo karne kori ase na, tai ke janibi koi, tai ke chinibi koi na, tai para ami khan la jiban te ki kori ase, wonders or miracles na tai para ami khan ke kori dina ase. Hallelujah. So, ami khan ke sob laga jiban te bi aji tu Ishwar para chamatkar kori dina ase. Etu karne ami khan yate etu passage te ami khan jaise koile ami khan sabole pai ki ekjon manu, jun manu toh hoile toh muk lagi kena na. Etu manu, etu yate ami khan sai ki, first te hoile toh ami khan sabole pai. Etu manu laga condition tu na, etu muk laga manu laga life toh hoile toh bishi biya thakise. Ami khan bachan te ami khan pai yate, ami khan sabo yate. See, etu chapter te ami khan sai ase ki manu tu muk laga manu tu keneka ase koina Mark para bishi bhal para clear para tai para explanation kori dise ki etu manu laga life tu keneka ase, muk laga manu laga life tu keneka, tai kiman kosto paise, tai kiman torture paise, tai laga jiban te kiman bhal para. So ami khan tai ke etu ke ami khan bhal para clear para ami khan sabo. Yate verse number 1 te, verse 2 te koi ase, "When Jesus got out of the boat, a man with an impure spirit came from the tombs to meet him." Jitia naki Prabhu Yesu etu jaga para par hoi kena, na, etu Gennesaret para jaga para par hoi kena jai ase, boat te na, nodi par hoi kena, nodi para par hoi kena jai ase, ja pichete jitia naki boat para na, nodi etu nao para nama time te, to chen, etu ki kobo, murda hali. Murda hali para ekta manu ahise. Murda hali para ekta manu tai ke log korise koi ase. Ekta manu tai ke log korise. Keneka log korise, ki kotha korise, ami khan niche porise koile ami pai. Etu manu. Etu manu laga life tu keneka ase ami khan sabo. "This man lived in the tomb and no one could bring him anymore." Etu manu tu ki te thake moi nokoribo yate, moi direct apni ke explanation koribo mon. Etu manu tu hoile tu chen te thake koise. Age laga din te, etu tai khan laga time te hoile tu, tai khan laga murda hali na kati kena banai, age te apni khan koise. Murda hali tu kati kena banai, ki dhuma hoile pare. Ami khan nisina nohoi ki gota khuli pura tu khuli kena na. Tai khan laga hoile tu ghor nisina na, bitor nisina. Koila khani laga etu theka time te jabo pare, etu tai khan. To humai jabo, apni logai jabo bahar para. To humabole pare bitor te. Jeneka Jesus laga phone te bi Mary Magdalene khan humai jaise na, bitor apostle khan humai jaise. Etu humabole pare bitor te. Etu manu tu, etu murda hali te bohe. Ki kore? Tai bohe. Kile mane tai ke satanic atma para cover kori kena thakise. To tai kitia bi etu satanic atma ke dibole para nai. To satanic atma para tai ke cover kori kena thakise. Etu karone etu manu tu kot thake? Murda hali thake. Ami khan kitia ba hune na kunba manu murda hali te jai thake. Sa ase na murda hali te. Iman Bible koi ase na murda hali te ase. Murda hali thake. Murda hali te bohi kena tai ki kori ase? Tai kosto pai ase de. Tai nije ke nije kosto pai ase. Manu khan tai ke bande chain para, rosi para, sikli para bande, sob ke tai chita de. Iman shakti ase tai la. Sob ke chita de. Aur manu ke besi tai dukh dise hola, manu ke besi tai kosto korise hola. Aur nije ke nije ki kore? Murda hali te din rati tate thakibo, hala kuribo, kandibo, kana pichete ki kore? Tai nije laga gao manu ke tai kate. Bible te etu bi koi, etu manu logote kapra bi laga nai, lengta ase. Tai laga halot tu keneka hobo? Etu manu tu lengta ase, tai laga mind tu thik nai, sob tai pagla hoi jaise. Tai ki kore najane, tai laga life te tai ki kore tai najane. Kile mane Satan tu tai ke pura full cover kori dise. Jitiya naki Prabhu Yeshu ke tai dekhise, jitiya naki Prabhu Yeshu ke tai dekhise, kudi kena ahi ase, Prabhu Yeshu laga age te kudi kena ase, "Oh, Ishwar laga putra, Most High God, na? Most High God, Ishwar, Almighty God, apni moi ke torture dibole aise," koi ase. Etu manu tu koa nai, etu bhut tu koi ase. Bhut tu koi ase Prabhu Yeshu ke, "Apni moi ke torture dibole aise?" ase, moi ke apni moi ke etu gaon para ki khelai dibole ahise neki koi kena koi ase. Aru request kuri, Isor laga naam te moi apni ke koi ase, moi ke etu gaon para na pathabi na koi kena bahut request kuri ase. Bhut tu koi ase Prabhu Yesu ke, apni moi ke khedabole ahi ase na, etu karone moi ke etu gaon para na pathabi na, morom para moi ke na pathabi na, moi ke jabole mon nai to. Koi kena kun koi ase? Bhut tu koi ase. Ama khan sob jon jane ki, ketiaba bhut lagi thaka manu tu kotha kore koi na, bhut laga manu tu ekdam rag kori kena, he kori kena, jib ulai kena, he kori kena. Ekta pastor para moi ke koi thaka nishina, ki prarthana kori thakise koise, prarthana kori thaka time te bhut laga na etu manu tu, bhut laga manu tu najane ki hoi ase, bhut tu kotha koi ase, bhut tu na, iman dangor, he kori kena, moi toh khai dim, moi toh khai dim, iman lamba jib ulai kena kena kotha koribo, he kori kena na, he koi ase, khai dim, khai dim, na Nepali para koi to, motola khai dim, motola khai dim, na koi, khai dim, khai, he, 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 koi, khai dim, khai dim koi ase. Ami khan ekbar moi bi prarthana kore, hoile mane iman lamba jib na khai dim, khai dim kore na. Piche tai khan jitibo parise Isor laga naam. Hallelujah. Bhut laga atma khan eneka koribo. Itu manu tu keneka ahi kena kotha koise najane. Hoile bi itu spirit ase na. Soitani atma tai laga jibon te ase. Itu para tai tu ahi kena Prabhu Yishu laga agot te koi ase, "Oh, Isor, ami khan ke dukh nadibi na. Ami khan ke nakhadabi na," koi ase. Request kori ase. Prabhu Yishu para koise, "Itu manu laga gaon para chari kena ulabi. Chari dibi itu manu ke, ulai kena ahibi," koi kena tai request kori ase. Prabhu para hudise, "Apni laga naam tu ki ase?" Soitani. To apni laga naam tu ki ase koina huda karone Prabhu para tai ke hudise, "Apni laga naam tu ki ase?" koina apni khan bi jai kena hudibi Soitani, Soitan dhora manu khan ke, "Apni laga naam tu ki ase?" koina tai thapor maribo pare. "Apni laga naam tu ki ase?" koina hudibi. Bible te ami khan sai ki, jitia naki Paulus khan dusra manu khan miracles kori thakise, moi Paulus khan ke jane, apostle khan ke jane, apni tu kun ase koina bhut laga manu khan, bhut laga tu bhut tu koise, apni kun ase? Na, ami sob ke jane, tai ke chini pai, ke chini pai. Moi Sunil ke chini pai, Tara ke chini pai, ha, tai ke chini pai, Sanjay ke chini pai. Apni tu kun ase kobo pare na? Etu para olop ami saavdhan thakibo lage, bhut laga manu. Etu para Prabhu para hudise, "Apni laga naam tu ki ase?" "Moi laga naam tu Legion ase. Ami khan beshi ase," koise. Ekta bhut laga nai de, tai ke beshi lagi ase. Aru to tai koise, "Moi laga naam tu Legion, Legion." Na, Legion koile mane to 10,000, 10,000 enaka gonti kore. Beshi ase na koise, "Ami khan beshi ase." Koi kena yate koi ase, beshi ase. To bhut laga atma para koi ase, "Ita to ami khan ke khedai dibo na Isor, apni khan ke ulai dibo na Isor, ami khan ke nakhelabi, nakhelabi na. Ami khan gahori khan chori ase," koi ase, "gahori khan chori ase, gahori te jabole dibi," koi ase. Gahori laga, gahori te jabole permission dibi koi ase. Tai bhut permission mangi ase Isor ke. Ami khan Isor jana manu khan bhut ke bhoi khai na aji. Itu bhut, itu Isor ke permission kuri ase ki, "Moi ke etu gahori logote jabole dibi na." Gahori logote jabole dibi. Etu manu para to jabi koi ase na Isor para. Etu jabo lagibo. Isor para hukum dise. Isor para hukum dise, bhut ke ulabi koi ase, tai ulabo lagibo. Hoile mane koi ase, request kore, "Ei Isor, Isor laga naam te moi koi ase to, moi ke to gahori te jabo dibi na, gahori te na, gahori." Kile mane, etu te tate gahori khan chori ase. 2000 gahori pura above na, 2000 pura besi gahori khan chori ase, chori ase gahori. Isor para, "Ei, jao, thik ase, ja." Kun khan keneka hala korise, etu video sabi de apni khan. Gahori mara video apni khan pabo. Etu last te etu video sabi. Video te apni khan saise, keneka gahori khan polaise na, video dekhai. Keneka gahori khan polai kena nodi jai kena morise na, etu dekhabo. Apni khan, hoile mane ki expression. To bhut jai kena gahori to moribo, gahori to ghas khai ase. To gahori to ghas khai ase, to pagol banai dia manu ke. To gahori to ghas khai thaka time te, bhut to jai kena ghumai jaise, to 2000 gahori laga gahori te jai kena ghumai jaise. Aru 2000 bhut tu ekta manu logot asile, bhabna kori tu kineka halot thakibo lage. Gahori te ghumai jaise, gahori tu control koribo para nai, sob nodi jai kena mori jaise. Mori jaise, nodi jai kena mora pisote ki korise, manu khan, chorai thaka manu khan to bhoi khai gol, "Eh, ki hoi gol, amar khan gahori sob jai kena mori gol." Etu para ena korise, Jisu, Jisu koi ase, etu para ena korise koina, polaise na gahori. Chorai asile na, polaise. Jai kena bosti te koi dise, eneka eneka hoise koi, to bosti manu sob jana aise. Ahi kena saise ki etu bhut lagi thaka manu tu bhal hoi kena bohi ase. Bhal hoi kena bohi ase. Bohi thaka time te etu manu khan request korise, "Isor, apni tu eneka eneka kuri ase, bohi thaki kena, apni tu ami khan gaon Encourage kuri ase ki jai jabi koina. Aru Isor koi, "Thik ase, jai jabi," koina chari jaise. Aru ek time te manu khan etu bhut laga manu tu, bhal howa manu tu koi ase ki, "Isor, moi to apni logot jabo, apni logot jabo," koi thaka time Isor para koise, "Apni logot ahibo nalage, apni to nije laga gaon te jabi, aru ki Isor para morom korise, etu Isor laga kam tu apni janai dibi dusra khan ke," koi ase. Hallelujah. To ami khan etu lesson para ki hikibole pai koile mane, sabi, etu life, etu manu laga life ase. Ekta homoi te hoile to ami khan laga life ke murti puja kori kena thaka manu, bhut pret ke khilai thaka manu, bhut ke he Ishwar ase koi kena thaka manu thakise ekta homoi te. Aji besi ase India te, ami khan laga gaon te bi enaka ase ki manu khan bhut ke Ishwar ase koi kena, bhut ke bhoi kori kena bhut ke overcome koribole napare, bhut ke jiti lobole napare. Kile mane hosa Ishwar tu kun ase tai khan najane, etu para bhut ke khilai ase. Aru bhut tu ki korise, capture kori kena bondi banai kena ase. Moi ke etu murgi dibi, moi ke etu chagli dibi, nohole to sabi ki hobo. Aru manu khan bhoi para ki kore, kapi kapi kena, "Eh, loi ja re, murgi to ase na, loi ja, loi ja. Abe moi laga beta ke to bachai dibi de, moi laga beta ke bachai dibi. Moi laga murgi to loi ja, moi laga beta ke bachai dibi," koi kena aji tok bi manu khan bhut ke nachai. Bhut tu nachai ase. Ishwar ke najana manu khan sob bhut para tai khan ke kobja kori kena ekta nohole ekta to 20ta, 30ta, 1000ta bhut, ekta bhut para tai ke nachai ase. So ekta ni atma para nachai ase. Aru koi ase ki, "Moi ke dibi, moi ke dibi, moi ke khilabi," koi ase. Dukh dia ase, shanti tu dia nai. Itu nisna, itu manu tu kiman bi tai laga family kosto paise hobola, kiman bi tai laga family tu kosto paise hobola, itu manu ke bachabole. Itu para Bible te koi ki tai ke bandhi kena rakhe chain para, hoile bi chain se chitai kena jai koi ase, kiman shoktisali hobo. Stop kore tai, sori bi napare manu khan. To iman dukh pai na, tai kot jaise, tai ke loi jaise bhut tu morda hali te. Morda hali te loi kena, tai ke ene rakha nai, kapra sapra lengta ase, tai laga mind tu thik nai, aru tai nije gao ke kache, torture kori ase. Jitia naki Prabhu Yeshu laga kam tu sabi yate, Prabhu Yeshu jitia naki tu rasta para jai thaka sabi, eneka adbhut Ishwar para kam kore na. Jitia naki Prabhu Yeshu achanak etu rasta para jai thaka tai dekhise. Prabhu para sa nai, Bible te koa nai ki Prabhu para tai ke kha dekhise koi na. Hoile bi Bible te koi ki bhut tu dekhi kena polai kena ahi ase. Sabi, etu Ishwar jitia naki prithibi te asile, etu Ishwar ke sai kena, etu manu tu bhut tu koi ase ki apni tu Parmeshwar ase, apni moi ke torture na dibi na, moi ke dukh na dibi na, moi ke etu gaon para na pathabi na koi ase. Jitia naki Prabhu Yeshu ke jana manu khan, Prabhu Yeshu ke grohon kora manu khan to ki koi Bible te, ami khan to Prabhu Yeshu ke loi loise, ami khan logote Prabhu Yeshu ase. To Prabhu Yeshu jitia naki etu bhut laga jaga te, bhut thaka jaga jai kena, bhut khan ahi kena koi ase, "Oh, ami khan laga gaon te nahibi na. Na, ami khan ke torture na dibi na." Etu nishina miracles to aji kile nohoi ami khan laga Christians laga life laga majo te. Ulta bhut loi kena ahi jai. Kile? Bhut ke ami khan khedabole jai na, ulta bhut loi kena. Agete ami khan, apni khan koise, jeneka pastor jaise pray koribo, tai logote dui tinta chokra bi thakise koise, to prarthana koribole jaise, bhut lai kena etu manu tu ke, "Moi apni ke khai dibo," koina jitu koi kena ulaise, "Khai dibo," koi kena, "Khai dibo," koi kena. To pastor khan bi bhoi kori ase ki hoi jai manu bhut laga bole, iman khatra ase, nopolai, prarthana kori ase, prarthana kori ase, bhut tu nopolai, hoile bi tai khan era nai, har mana nai. Aru ekjon manu para light loi jolai dibo, etu ase, ena koi kena koi thakise, hoile bi nopolai bhut tu, nopolai, bhoi kor, nokore bhut tu, iman khatra ase, ulta khai dim, khai dim koi na, iman jiba lamba ulai kena khai dim, khai dim koi ase, nopolai. Titya ki korise, ekta chokra tu aru bi prarthana kori ase, prarthana korise, pastor para prarthana kori ase, pastor tu phone korise, prarthana kori ase, usor thaka etu manu logote ulta etu bhut ahi ase, koi ase ki, "Eta dui ekta khai dim, khai dim," koise, duita hoi jaise, "Ha, moi bi khai dim, khai dim, moi bi khai dim, moi bi khai dim," koi ase. Kile eneka hoi jai aji? Etu bhut ke ami khan khedabole ase, ulta bhut ke ami khan loi kena ahe. Kile eneka hoi jai? Kile mane na, ami khan biswas to besi komjor thake. Biswas komjor thake aru ami khan clean na thake. Ami khan nije ke nije ami khan safa thakibo na pare. Etu para safa jot nai tate bhut ahi jai. Bible te koi ase, "Apni laga ghor to safa kori dise de, Ishwar para ekbar. Safa kori kena ase, etu safa laga ghor te Ishwar ke rakhibo lage." Jete safa thakibo, ekta bhut jaise, Ishwar te satta loi kena ahibo koi ase Bible te. Etu sapha jaga te na Ishwar ke jaga dibo lage. Ami Ishwar ke jaga nade. Ishwar toh bhokto na, Ishwar ke ami khan ke ekbar changai di dise na. Etu Ishwar ke ami khan loi lobo lage. Jaga dibo lage na, ami khan hridoi te. Aru Ishwar ke jaga nade, clean rakhibo na, sapha. Oh, aaj toh free hoi gol na. Achanak eneka bhut ahibo na, aru khatam hoi. Kile mane Bible te koi. Manu sapha thakibo lage, hodai. Ishwar se dangor kuribo lage. Etu manu toh Ishwar ke saise, oh, Ishwar ke dikhi kena. Ahi kena, bhut para koi ase, hoile mane ine manu saise. Dusra jaga te ami khan miracles khan sai, oh, anda khan, sob manu khan toh Ishwar ke dikhi ase, hoile mane Ishwar kun ase nachine. Hoile mane anda khan koi ase, oh, Ishwar, moi ke morom kori kena koi nai. Dukh ase guma bole, oi, ghor khan ekdam ghuri thaka nisina lage na. Tina khan gudam guru kore, shanti nai guma bole, every time te Ishwar ami khan la jibon te aise. Hallelujah. Ishwar ahi kena ami khan ke changai dise. Etu shaktisali Ishwar tu ami khan logot itya bi ase, kali bi thakibo, hodai din thakibo. Kile mane tai andi ase, tai anto ase. Etu Ishwar ami khan logot. Etu Ishwar nisina shaktisali aru kun bi nai. Bhut bi sai kena tai ke kape, oh, eneka kapa. Ekta Ishwar ase, ekta bhut bi kape. Etu Ishwar tu kot ase, ami khan logote aji ase. Yate ami khan sabo pai ki etu manu tu Ishwar ke paise. Ishwar para na, Ishwar para changai kuri kena yate ami khan dusra phale ami khan sabo saise koile mane pai ki Ishwar tu manu ke important de, jeev jontu important dia ami khan sabo nai, mahatvapurna dia nai. Kile mane Ishwar tu dusra jaga te jai kena Yahudi la majo te nohoi, etu dusra jaga te jai kena Gentiles khan laga, anya jati laga majo te jai kena prachar kuri ase, kam kuri ase, hoile mane bi jai kena etu manu tu bhut lagise, Ishwar etu ke changai kuribole bisari ase. Etu manu ke changai kuri, ekta manu karone Ishwar tu sabi, allow kuri dise ki 2000, etu ki koi, etu pig khan na, gahori khan bi mori ja, Ishwar te allow kuri dise. Kunba manu khan kobo, "Eh, Ishwar tu manu laga economy ke bi morom kora nai. Eh, etu manu khan dukh paise kona." Hoile bi Ishwar tu atma ke sai, ami khan laga dhon sompoti ke bi na sai. Ami khan laga Ishwar, shaktisali Ishwar ase, tai para chamatkar kuribole pare, aru tai para sob kuribole pare, sob tai laga hath te ase, sob srishti tai laga ase. Ami khan kobo na pare ki, etu gahori keneka hoi jaise, eneka hoi jaise. Ishwar para. Aru dusra kotha tai khan saise koile mane pare ki, etu manu khan Ishwar najane, Ishwar najane koile mane etu bhut lagi ase koile tai khan keneka janibo koi kena. Etu manu tu dusra phale para saise koile etu manu tu moribo thakisile. Kile mane, hoile mane bi etu Ishwar pabole thaka khan mora nai kobole bi ekta manu pare. Kile mane sabi, bhut tu ula loge loge gahori tu mane gahori khan morise to. Manu tu mora nai to, manu tu itya bi bachi ase. 2000 gahori mori jaise ekbar te koile mane, etu manu laga jibon te 2000 ta bhut ase koile mane, tai keneka thakibo? Tai moribo thakisile, mora nai, bachise. Aru manu khan ke dekhai dibo na, Ishwar laga shakti tu keneka ase sabi, Ishwar para hukum dise, etu jai kena eneka bhut ulai dise. Eneka koi. Aru ami khan sabole pare, bhut tu jeneka jai ase, etu manu tu bhal hoi ase. Hallelujah. Etu manu Bible te koi, etu manu laga mind bi thik hoi ase, kapra khan lagabole disciple khan, chela khan para dise, aru etia bhal hoi kena ki kori ase, Ishwar laga age te tai bohi ase, aru Ishwar laga kotha huni ase, Ishwar laga kotha huni thaka time te gaon laga manu khan aise, aru saise, "Eh, etu to lengta thaka manu, etu bhut lagi thaka manu, bhal hoi jaise to." Aru etu manu laga osor te, kile koile etu manu khan bi najane na Prabhu Yishu ke. To bhoi ase. Are etu manu toh etu eneka asile na, ami khan bosti te iman digdar di asile na. Pagla manu khan ki kore bosti, torture kore na. Hoile manu ena kore na, manu khan tai ke eku chutkara kuribole para nai. Hoile jitia Ishwar aise, tai laga jibon te tai ke changai di dise. Pura mukti di dise tai ke. Tai ke sapha kuri dise. Tai ke bhal kuri dise. Aru tai jibon pai jaise. Etu manu ke kun bi morom nokore. Kun bi morom nokore. Keneka nokore koile mane, tai ke bhut lagi kena ase, tai dukh pai kena ase, tai ke kun bi morom nokore. Kile mane tai dusra ke torture kore na, dusra ke dukh diye. Etu manu ke kun morom koribo? Kun bi nokoribo. Pagla manu ke kunba morom kore, tai ke morom kuribole jai, ulta etu manu to apni ke etu koribo. Pagla ke kun bi morom nokore. Etu nisna, hole mane ami khan laga Prabhu Yishu to morom kore. Ami khan yate sabo pare, Prabhu Yishu to tai ke morom korise. Prabhu Yishu para tai ke morom kora karone tai changai hobole parise. Etu nisna ekta homoy te ami khan bi sob te dukh te, kiba kiba ekjon ekjon sob mili mili dukh te giri kena thakise. Hole mane ami khan laga jibon te Prabhu Yishu ahi kena ami khan ke ki korise? Morom jibon dise. To ami khan laga jibon, ami khan ke Prabhu Yishu pra jibon dise, ami khan ke bachai loise koile na. To Prabhu Yishu pra olop ajna bi dia ase, ki koribo lage koi kena. Ami khan ke bachai loise na, ami khan ke Prabhu Yishu pra shuddha korise, pavitra korise. Itya ami khan ki hobo lage koi kena Prabhu pra koi ase. Eneka hobo lage na, Bible te ami khan ke koi ase. Yate koi ase, etu manu tu itya koi, itya etu manu tu koi ase ki, dusra manu khan ahi kena koise ki manu khan, "Oh, Ishwar, apni iman odbhut kam kori dise, ami khan laga ephale korise. Ishwar, apni ase jodi tai khan etu kora nai." Tai khan koi ase, "Oh, iman ami khan laga gahori mori gol, iman dukh pai ami khan etu hoi gol. Ei, apni tu jai jabi na, no para jai kena jai jabi." Ajikali eneka hoi, ami khan kunba gaon te jai kena miracles koribo, ami khan wonders koribo, changai kori diye, jai kena changai khan kori dise koile mane kunba manu khan kobo, "Eh, faltu hoi gol, ja, ja, ja," na, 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 Ishwar phale dhyan na dia hoi jai. Kile mane etu manu khan Ishwar phale dhyan dia nai. Ishwar phale dhyan na dia karone, aru etu manu khan jitya Ishwar ke tai khan jai jabi, Ishwar to jai jabole ulai thaka time te, Ishwar ulai thaka time te, pot to ki kotha ase, etu manu bhal hoi ja manu to, bhut laga thaka manu to, ahi kena ekta kotha koi ase. Hallelujah. Ahi kena kotha koi ase, ki koi ase ki, "Ishwar, moi apni logote jabo." Moi ke itya, age to bhut request kori ase naki, "Moi ke na pathabi. Yar para na pathabi na." Bhut to request kori ase, "Moi ke yar para na pathabi, moi ke yar para nuthabi, moi ke yar para na pathabi, moi ke dukh na dibi." Itya etu bhal manu to koi ase, "Ishwar, moi apni logote jabo. Ishwar, moi ke apni logote jabo, moi dibi na." Bachan 18 te koi ase, "Moi apni logote jabole mon ase, Ishwar, moi ke jabole apni logote jabole ajna to dibi na," koi ase. Ishwar para koise, "Moi logote apni ahibo nalage. Moi logote apni ahibo nalage. Ishwar para ki kam apni laga jibon te korise, jai kena nije laga family ke kobi, jai kena gaon laga manu khan ke kobi," koi ase. Jai kena nije laga family ke kobi, gaon laga manu khan ke kobi, Ishwar ki apni laga jibon te kam korise. Etu nishina ami khan laga jibon te bi ekta homoi eneka thakisile, ami khan ke bachabole kun bi na thakisile. Ami khan besi puja path korise, besi boli chorai, kun bi sahayta kuribo nai. Eneka ami khan laga jibon te Prabhu Yishu Masih ahise, aru Prabhu Yishu Masih para koi ase ki, "Jabi, jai kena nije laga gaon ke, nije laga bosti ke, nije laga family ke jai kena kobi, Ishwar tu apni laga jibon te kiman morom korise." Bisi eku kobole kam nai, moi eneka thakise, ami khan laga life testimony, jai kena bosti ke hunai dibi koi kena. Aru etu manu to jai kena 10ta city te jai kena tai prachar kori ase. Ete Decapolis koi kena koi ase, etu jaga, etu laga matlab ki ase koile to 10ta seher te ekta laga naam te koa etu. Jeneka ami khan Khatkhati koise koile Khatkhati kiman ta gaon ase, hoi na nohoi? Gaon ase. Etu gaon te jai kena tai ki korise? Prachar korise. Hallelujah. Tai prachar korise, Ishwar laga rajya tate tai borabole parise. Etu tai ajna ke palan korise. Aji ami khan laga jibon te Prabhu Yishu Masih ahise, aru Prabhu Yishu Masih para koi ase ki apni to prithibi laga ekta jyoti hobo lage, apni to ekta light hobo lage, apni jyoti aru manu khan Ishwar logot ahibo lage koi ami khan ajna di ase. Hoile mane bi aji to Christian manu khan ki hoi jai, Prabhu Yishu laga ajna ke palan nokori kena ghuri kena jai jai. Ghuri kena jai jai. Jun manu ajna ke na pai kena ghuri kena jai na, sida rasta na ghuri kena jai na, etu manu to surely tai logote ekta nohoi, tai logote 20ta bhut atma ahi kena moribo. Kile mane Prabhu ke tai noloi. Prabhu jitya ahibo, tai logot jitya ahibo, Prabhu ke khedai de. Bhut tu ahe bi koi kena welcome kore. Etu para ami khan kunba ke dekhe, aji Christian manu khan, biswasi khan bi mondir jai kena matha teki ase, sadhu logot jai kena, "Oh, sadhu, moi ke sai dibi na," koi kena matha teki ase. Aru ami khan sabole pare ki Christian manu khan, Ishwar jane khan bi bhuk lagi kena ha, ha, ha kori ase. Kile kori ase? Kile mane Ishwar laga ajna tu tai khan palan kora nai, Ishwar ke tai khan jibon te loa nai. Ishwar laga pavitra atma ami khan ke di ase, pavitra atma ami khan laga hridoy te loa nai, aru ami khan ki kori koribo na pare. Ami khan ekta bosti te jai ase koile mane ekta light hoi kena jabo lage, ekta alag manu hoi kena jabo lage. Ami khan ki hoi jai, etu bosti laga manu khan biya hoi jai. Kile hoi jai? Ami khan notun hobole try nokore. Notun hobole try nokore. Ishwar para koi ase, "Apni sada nakhabi," apni sada, Ishwar para koi ase, "Apni modu nakhabi," modu khai ase, apni Ishwar para koi ase, "Apni cigarette natanibi," apni tani ase. Ishwar para koi ase, "Aru dusra beya beya kam khan nokoribi," apni khan kori ase. Keneka pavitra atma to apni laga jibon te kam koribo? Ketia bi nokoribo. Aru apni kena ekta light hoi kena jabo. Kile andhera para apni laga hridoy te awal kuri kena ase toh life tu keneka hobo? Apni laga jibon te khushi tu keneka ahibo? Khushi tu nahibo. Kile mane khushi tu ahibole, dibole Prabhu tu bisari ase na. Kile mane Pavitra Atma laga phol tu love ase, joy ase, shanti ase, ananda ase, koina koi ase. Etu tu apni laga jibon te ahibole Prabhu tu dibole mon ase. Phol tu hole mane tu ami khan lobole ready nai. Lobole ready nai. Ami khan tu prithibi laga he lobole mon ase, juntu 1 minute laga maza de, hoi na? Juntu 1 minute laga maza de, aru thokte raho de. 1 minute ka maza, ki koi? 1 minute ka maza, zindagi bhar ka saza, na? Etu he lobole mon ase, hoi na? 1 minute ka maza, zindagi bhar ka saza. To Pavitra Atma ke loi kena Ishwar ke jani kena age te barabole mon nai. Etu karone aji ami khan eneka osombo kam khan ami khan koribo napare. Etu para Ishwar laga kotha para ami khan ke hikai de ki ami khan tu hole tu ekta light ase society te. Ami khan tu ekta jyoti ase society te. Ami khan ekta jun Ishwar ke loi loise, Ishwar ami khan ke basai loise, ami khan ekta ki koribo lage? Khuli kena Ishwar ke ami khan kobo paribo lage. Moi eneka asile, age te moi eneka asile, ita tu Prabhu Yeshu, moi laga jibon te ahi kena, moi ke changai dise de, koina ami kobo paribo. Hallelujah. Etu Ishwar ke ami khan biswas kore. Etu karone sob jon ami khan aji, jiman bi biswasi khan ase, sob jon etu Ishwar ke loi kena na, ami khan mon para na, ami khan prarthana kori le. Ki, ami khan jodi dikha hobi de koi kena. Aji ami khan laga bosti te besi manu khan jodi Ishwar na dikhi kena bohi ase. Kun tai khan laga biche kam koribo? Ishwar para koi ase, apni ase de, apni laga family karone ase. Apni ke moi churi kena ase, Ishwar para koi ase. Apni ase de, koi kena koi ase, apni. Ami khan laga family sob ek bar te Prabhu te aha nai. Ekjon, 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 ekjon ase. Agar moi laga dada bhabhi khan bi Ishwar te komjor thakisil na, beginning te, shuru te na, komjor thakisil, itya tak bi ami khan Ishwar te ahibole na parile hoi niki? Strong thaka para, prarthana kora para na, ami khan Ishwar te ahibole para hoi jai ase. Etu para ami khan ke family te, ami khan laga gaon te, ami khan ekjone ase Christian. Ekjon thakibo. Manu khan apni khan dukh dibo pare, apni khan kosto dibo pare, hoilebi bhoi nokoribi. Ishwar apni khan logote ase. Ekta light hobole thakise. Apni kunba para, "Eh, Christian guru pa jati koise koile, oh, ami khan khai to, Ishwar apni khan blessing dibo de," kobo para hobo. Eneka hobo lage ami khan. Titya he apni light nishina hobo, ekta difference manu hobo, ekta bibhinno type laga manu hobo, ki dekhabo paribo, ami khan to love na, morom dekhabole paribo koile. Love must be action, hoi na? Etu para ami khan laga life tu change hoi kena ami khan Prabhu ke puja kori thake. Etu para ami ekta homo te hole to andhera ta thakisile, andhera thaka time te Prabhu Yeshu ami khan laga jibon te aise, ami khan ke ujala ke anise, etu ujala ke andhera hobo ami khan dibo nalage. Etu ujala ke ami khan lobo try kore. Jenaka ami khan Ishwar ke paise, etu nishina dusra manu ke bi Ishwar ke anibole ami khan matibo lage. Hallelujah. Ami khan sob to nijor laga jaga te khara.